Chi hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ na nyi tuˬ cawˬ hk'a dehꞈ tawˆ leh G'uiˬsha na nyi tuˬ. Have a seat, okay? Sit on the chair. Yeah, sit on the chair. Don't play, okay? Oˇ ve yawˇ paradise k'oˆ ve maˇ shiˍ leh le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paw sha peh hpehꞈ sha ve maˇ shiˍ leh le. K'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ k'oˆ ve, daꞈ ve k'oˆ k'oˆ gaˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, leh miˬ hui te g'a ve le. Hk'aˬ hk'e chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ tawˇ yaw leh maˇ g'a ve yawˇ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, you just kind of stun k'oˆ ve le, amaze. Tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, leh hk'aˬ hk'e te g'a k'o nawˬ oˉ k'oˍ pui ceh teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve k'o lo. That's all you can do. K'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve, no word to express the beauty, the greatness of the Lord. Maˇ cawˬ. Nawˬ tawˇ hkawˇ chi k'oˆ maˇ kuiˬ ve, yehˇ maˇ kuiˬ tuˬ ve, yehˇ maˇ kuiˬ ve oˇ kaˬ lo cawˬ ve. Hk'a biˇ a le nawˬ tawˇ hkawˇ chi yehˇ chi k'oˆ maˇ kuiˬ ve cuˇ a ca k'oˆ tehˆ tuˬ ve. Hk'e nawˬ k'oˆ maˇ g'a, tawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a, oˉ k'oˍ ceh pui k'oˆ gaˇ ve. Awˬ maˇ ca cawˬ paˇ ha k'awꞈ laˇ sheˍ. Kaꞈ suh le a. Meuꞈ ve maˇ cawˬ. Meuꞈ ve maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ teˇ maˬ ve teˇ maˬ chi beuꞈ le ngehˉ te chehˇ ve ciˉ cehˇ ve mehˍ. Oˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ chi, nawˬ teꞈ chiˉ te leh kaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, oˉ k'oˍ pui maˇ heˆ k'o, k'oˆ gaˇ ve oˇ kaˬ lo. Maˇ peuˬ ve a, g'aˇ hteꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kaꞈ tuˇ tuˇ taˍ taˍ ve a. G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ nyi g'awˇ gu a ve. Yes. Ve hkawˇ shehˆ chi ngaˇ na ve, ngaˇ maˇ shiˍ leh na ve laˇ. Oˇ paˍ ve chaw te te g'aˇ suh ve, chaw ve awˬ e ha hk'a chehˇ chehˇ ve. Chi beuꞈ laˇ. Awˬ nawˬ maˇ na leh yaꞈ shawˍ. Maˇ shiˍ ngaˇ maˇ tuˬ nawˇ k'o, awˬ zuhˬ maˇ k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˇ. Chi beuꞈ suh awˬ k'o leh nyiˇ kuiˬ chehˇ ve, G'uiˬsha yonˍ ve k'o oˇ suh mvuhˇmiˬ k'oˆ cawˬ ve le, land of dead k'oˆ gaˇ ve le, temporal ve k'awꞈ le, yaꞈ hk'aˇ tuˬ hkanˍ ve k'awꞈ lo chi beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawꞈ chehˇ ve mehˍ. Leh teˇ kaꞈ k'o yawˇ mawˬ chehˇ ve le, oˇ paradise k'oˆ ve chaw mawˬ ve, vuiˇ kuiˬ chi awˬ vuiˇ leh maˇ vuiˇ jaˇ leh yaꞈ hk'aˇ k'ai maˇ gaˬ ve paˇ. Mawˬ ve cawˇ paradise chehˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ sha ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve yawˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ chehˇ sheˍ ve k'awꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi lawˬ ve mehˍ, nehˉ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, nehˉ teˇ geh k'ai leh le, oˇ chi ponˬ ve chaw k'o teˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ, yawˇ maˇ ponˬ chaw laiˉ geh oˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawꞈ chehˇ ve chi beuꞈ. Oˇ kaꞈ chehˇ ve temporary. Hk'e te ve, oˇ paˍ te chaw teˇ g'aˇ yawˇ chaw suh ve awˬ e ha na tuˬ laˇ law tuˬ chehˇ chehˇ law ve. Awˬ ha le. Oˇ paˍ te ve, ghost mehˍ, oˇ paˍ te, oˇ paˍ te for example ve yehˇ teˇ g'aˇ yawˇ hui suh mehˍ leh, hk'e te suh ve ve chaw nyiˇ ha hk'e te yehˇ lo paw paw toˇ law mawˬ a, oˇ ve awˬ nyiˇ ha, neˇ ve awˬ nyiˇ ha laˬ, mehˉ G'uiˬsha ve awˬ nyiˇ ha laˬ, awˬ ceh ma laˬ. Chi k'o aˉ nyi htaˇ g'a k'awꞈ ve, aˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'awꞈ liꞈ hpu g'a g'aw ve laˬ. Awˬ teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Awˬ lawn chi le, liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ k'o nehˉ maˇ yonˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa nehˉ yonˍ ve dawˇ hk'aˇ chi ma htaˇ k'o leh oˇ ve le, nehˉ yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve ceuˬ ve chaw suh k'o awˬ ha cawˬ ceˇ, oˇ hk'e cawˬ ceˇ leh chi htaꞈ neˇ g'aˇ hteꞈ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ kaˇ ve shuˍ ve, hk'e te chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ oˉ k'oˍ pui g'aˇ hteꞈ kawˆ ve g'aˇ hteꞈ te ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ liꞈ hpu a nyi htaˇ lehˬ neˇ kanˉ te ve, nehˉ yonˍ hk'aˇ awˬ hoꞈ ha te ve htaꞈ pa taw neˇ g'aˇ hteꞈ nawˬ htaꞈ te laˇ ve mehˍ. Hk'e miracle laiˉ ceuˬ kaꞈ te g'a ve neˇ chi beuꞈ neˇ, oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Neˇ kanˉ yaꞈ sheˍ. Hk'e taˇ kawˆ leh Yeˍsuˆ awˬ meh k'oˆ nawˬ hkehˇ sheˍ naˆ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ awˬ meh ceuˬ le maˇ te g'a shaˍ hkanˇ sheˍ hk'e. Awˬ ha lehˬ le, awˬ nyi ha nyi jaˇ leh nawˬ. Yeˍsuˆ a nyiˇ kawˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ meh nyiˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ meh chi teˇ maˬ teˇ meh le teˇ g'aˇ le le yawˇ caˇ paˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, Slide 18, 18. 19, please, 19. Yeah, chaw kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve mehˬ, suh ve hk'a peu-eˬ le, G'uiˬsha maˇ yuˬ ve le. Cawˬ chehˇ ve chaw kaˬ lo chi oˇ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ tuꞈ chehˇ ve mehˬ. Chi beuꞈ tuꞈ chehˇ ve mehˬ. Tuꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, lehˬ chi suh tcuh ve chaw hk'a peu-eˬ, maˇ yuˬ ve chaw leh mvuhˇ htaˇ teꞈ tu la ve, teˇ hinˉ k'awꞈ k'awꞈ nawˉ teꞈ tu la ve, oˇ k'awꞈ dawˬ te teˇ hpfuhˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'e te leh oˇ pehˬ daꞈ ve, lehˬ te teˇ k'awꞈ laiˉ paw teˇ ha pun laiˉ chi pun awˬ hiˉ pun jaˇ ve oˇ g'aˇ hteꞈ lo miˬ hk'aw k'awꞈ oˇ ve a miˬ yuˬ pun k'awꞈ k'awꞈ ve, te tu taˍ taˍ. Liꞈ hpu G'uiˬsha yonˍ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ hpawˇ ve teꞈ tu la ve lehˬ, chaw kaꞈ yoˬ mehˬ hk'a teˇ k'awꞈ kaꞈ le. Yaˇ mawˬ teˇ k'awꞈ kaꞈ le. Millennium chaw kaꞈ le. Chaw kaꞈ yoˬ che che che. Che leh che che. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw suh ve chaw, chaw kaꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chaw kaꞈ k'ai ve ce. Resurrection le. Chaw kaꞈ teꞈ tu la ve. Liꞈ hpu awˬ peˍ suh le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chaw kaꞈ nyi rapture ve. Chaw le, hk'aw kaꞈ le, hk'aw kaꞈ te ve, Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha pehˇ ve mawˬ ve ce. Pehˇ jaˇ, pehˇ jaˇ. Just Google. Google. Yoˬ, maˇ k'oˆ leh the Xerox cawˬ laˇ. Xerox cawˬ laˇ. A mi teˇ g'aˇ teˇ dawˇ laˬ g'awˇ teˇ kaꞈ. Shiˍ tuˬ yoˬ, shiˍ tuˬ yoˬ. OK, hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e hpehꞈ tuˬ le, hk'awꞈ chehˇ ve chaw le. OK. OK. Teˇ ceuˬ oˇ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ taˍ. Nyiˇ ceuˬ ngaˬ maˇ shiˍ. Shehˆ ceuˬ. Shehˆ ceuˬ awˬ hk'e Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ teˇ uiˍ la ve laˇ. Oˇ hk'e teˇ maˬ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ le. Chi idea teˇ hpehꞈ mehˬ, yuˬ maˇ hpehꞈ mehˬ. Ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a, a shaꞈ hk'awꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyiˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Shehˆ ceuˬ, ngaˬ nyi k'o oˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve hk'e teˇ teˇ uiˍ la ve oˇ teˇ maˬ. Hk'e k'o lehˬ, maˇ mawˇ leh yaˇ ehˉ maˇ k'ai jaˇ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ te tuˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw mawˇ lonˉ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le, angels always just fine. Oˇ hk'e teˇ ceuˬ k'ai naˍ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi taˇ dawˇ haˍ. Daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yoˬ, nawˬ e chaw yaˇ ca shawˍ k'o le, daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ oˇ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ, yoˬ, yoˬ, yoˬ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ. OK, OK. Ngaˬ maˇ shiˍ oˇ ve, maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve le. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ yawˇ shiˍ biˇ jaˇ leh le. Yawˇ te tuˬ yoˬ, teˇ ceuˬ le le. Yeah. Yeah, just trust His greatness, His lehˬ teˇ ceuˬ le yawˇ te g'a ve oˇ teˇ maˬ haꞈ yuˬ teˇ maˬ yoˬ. Dawˇ a, dawˇ a, dawˇ a. Idea cawˬ daꞈ, idea cawˬ daꞈ. Liꞈ hpu maˇ k'oˆ leh a k'oˆ maˇ g'a le, ce le. G'a shiˍ k'o nawˬ hui maˇ mawˇ gaˇ ve. Chi beuꞈ kaꞈ chehˇ ve chaw, chi beuꞈ ve bon yaˇ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ suh peuˬ k'o, teˇ pawˆ tiˉ paradise, oˇ kaˬ lo, oˇ kaꞈ jehˇ a ve naˉ teˇ hk'e teˇ yanˇ hk'e sha ve yoˬ kaˬ lo. Oˇ ve shiˍ ve awˬ ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, teˇ kaˬ lo le, yoˬ, yoˬ. Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ k'oˆ ve, a hk'aw lo teˇ pawˆ oˇ yawˇ ve maˍ htaˇ teˇ pawˆ leh cawˇ laꞈ ka hk'oˆ ve teˇ pawˆ k'oˆ ve paradise. Teˇ pawˆ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ shehˆ nyi maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve aˬ, oˇ ve Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ suh taˍ ve co ha teˇ hpaˍ ve yawˇ bon maˍ k'oˆ ve k'oˆ ve, bon maˍ ve k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ laiˉ maˬ cawˬ le. Oˇ hk'e te leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve k'oˆ ve, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ suh taˍ ve co ha geh lo yawˇ k'ai leh bon maˍ leh, teˇ miˬniꞈ awˬ hk'aw tiˉ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh k'awꞈ teꞈ ve la leh, Paˍlaˍtiˆsuꞈ co ha g'aˇ teˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve, maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Awˬ hk'aw laiˉ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. A shu k'oˆ le. Hk'a peuˬ maˍ laˇ. Oˇ, Yeˍsuˆ yawˇ suh ve awˬ toꞈ hpaw leh, toꞈ hpaw leh maˇ awˬ hpaw leh k'awꞈ te tuˬ k'oˆ yaˇ. K'o k'o ve Yeˍsuˆ yawˇ suh ve awˬ htaꞈ suh leh, toꞈ hpaw leh maˇ hpaw leh, suh laꞈ k'awꞈ te k'oˆ yaˇ. Mommy, okay? Mommy, mommy buy candy for you, okay? Let's go. Mommy buy candy for you, okay? You want me to put jacket? Yes. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ k'oˆ sheˍ le. Teˇ hk'e k'o, 5 naˍ tiˍ 6 naˍ tiˍ jehˇ sheˍ, k'awꞈ k'oˆ la. Peˍtruˆ k'oˆ ve, oˇ Yeˍsuˆ bon maˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, bon yaˇ dawˇ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ le, le. Hk'e te na ve sheˍ mehˍ, taˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Na ve teˇ maˬ le, just study, observe te le. K'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, oˇ bon maˍ ve k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ ca k'oˆ ve, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi beuꞈ ngaˬ g'a peuˬ k'oˆ leh ca k'oˆ maˍ ve k'oˆ teˇ maˬ k'oˆ ve, g'a peuˬ k'oˆ ve le. G'a peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ peuˬ k'oˆ ve chi beuꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ chaw suh ve a, second chance te ve oˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Chi pa taw oˇ teˇ maˬ ca dawˇ nyi k'o k'oˆ gaˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le teˇ maˬ le. Suh awˬ k'o teˇ pawˆ teˇ second chance maˇ cawˬ ve a. Absolutely maˇ k'oˆ a ve teˇ k'o. Hk'e k'o ceh k'oˆ maˍ maˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ bon maˍ ve k'oˆ ve hk'e k'oˆ g'a ve ngaˬ dawˇ nyi teˇ maˬ k'o, cuˇ hk'e leh oˇ ngaˬ laꞈ hk'oˆ hk'aˬ suh leh g'a peuˬ k'oˆ ve chi maˬ le. G'a ve chi awˬ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yehˇ ceh mehˆ. Oˇ htaˇ ve kaꞈ g'a te ve k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ chi g'a ve sheˍ le. Chi beuꞈ ceh mehˆ oˇ awˬ peꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a ve leh laˬ tuˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ maˬ. Hk'e leh k'o chaw suh leh second chance k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e cawˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ yaꞈ, Yeˍsuˆ hkawˇ kaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Le, oˇ hk'e hpehꞈ ve.